Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho ib tsoom saib sawv daws na. Hnub no ces peb rov qab tuaj ua teb lawm, nag hmo peb qha tau ib hnub ces tsis tau ua yom. Ces hnub no peb rov qab tuaj ua na. Tseem tshuav tag nrho theem no rau puag pem no na. Ces hnub no peb rov qab tuaj xya leej li qub. Ces nag hmo peb tsis tuaj yom, hnub hmo peb tuaj ua ib nyuag pliag tag, ua ib hnub yom, tsis ib pliag, tag nram lub ob lub pob zeb nrad tuaj rau qhov no, nce tuaj txog ib nyuag ntav me ntsis pem no xwb yom, ces tsaus ntuj lawm. Ces hnub no rov qab tuaj kheev ib hnub seb puas tas, tsis tas tag kis mam tuaj kheev na. Tseem tshuav ntau tas zog ua twb tsis tau txog nrab li. Tam sim no ces peb ua ib nyuag qho nto me ntsis na yom. Fab tag kev ua tsis muaj chaw pais li. Tus twg los tus ua ces tsis muaj chaw mus li na. Soj qab saib seb hnub no peb ua tag li cas li cas os. Maj mam ua, nyias maj mam ncaws nyias qhov no pais. Fab tiag tiag. Sov los sov na, nyob rau sab chaw qis no. Ntawm no ces nyob zoo txhua leej txhua tus, peb cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov saib txhua leej txhua tus. Hnub no ces peb rov qab tuaj ua teb nram chaw qis na. Puas tas yog kuv tus tub yees xwb ces tsam no ces kuv ho los yees ib zaug na. Peb ua ntawm lub pob zeb ntawm no tuaj xwb na hnub no na, ces ua tsis qig li na. Ces peb ua kab no mus txog rau puag pem toj zog no xwb na, ces tav su ces me nyuam mus ua su siav ces peb yuav pais noj su. No lawv twb ua ntej tag ces kuv mam los ces kuv mam ho pais na. Ces peb sib cog caum mus noj su na. Ces me nyuam twb los ua su ces me nyuam yuav rau su peb noj. Seb nqaij ntses txaus noj ces tsis hlab mis mas. Kuv tes twb noj nqaij ntses no. Muab kiag mov saum kawm los. Ces yuav ib lus niag ntses tuaj noj xwb na. Raws kiag los, nim tij yus noj yus me ntxiag los kiag. Nrhiav dab tsi tog zaum kiag ces noj kiag. Hlab hauv lauj kaub tau mas. Noj ces kuv los. Mij qaub xwb os. Koj de yog koj los dab tsi os? Ob phaj muaj ntau na me ntxawg. Cov phaj ne es tuaj tsis es mus ne. Cov phaj ne tseem tshuav saum tsev ho. Los nrog peb noj su ua ke dua na. Hnub no ces peb tuaj ob peb leeg yom, hnub ib thiab ces no los nrog peb noj su ces peb yuav rov qab mus ua teb dua na. Hnub no ces Cas niam tuaj no ho nws ho tsis xis neej thiab ces pw sab tod xwb na. Ces peb noj su tag na, noj su tag ces ntseg mov me ntxawg muab cov koj hliv pov tseg ho muab khwb, qhov ntawd zoo ib chim yuav rov qab noj. Es muab tsaws saud. Tsaws ntawm muab ntsaig saum tsev los. Lauj kaub koj yog lauj kaub nyob nram teb na. Lauj kaub koj txiv ua teb tsawg xyoo, nyob tsawg xyoo lawm. Ntseg mov tag na. Tam sim no peb noj su tag es peb twb tab tom pib ua qhov no pem na. Tshuav tag nrho qhov no rau pem no, ntawm niam hlob rau pem pob zeb pem no, tshuav ntau kawg. Sab tom no los tseem tshuav tag nrho ntawm puag tom qab ke tom ob tug ncej fais dawb tod thiab. Nqis hav rau nrad rau, tshuav sab tim qab ke tim no si. Cia seb hmo no peb ua pas tag sab no rau pem no. Tam sim no ces ua twb ua ntau luag na yom. Tshuav me ntsis ua li 30 nas this tej ces ntau luag kiag lawm na. Sab sab tag kev ces so los so, ua los ua na. Twb yuav nto na yom. Tshuav me ntsis lawm xwb. Tshuav ib nyuag sab qhov fab fab ntawm sab tod lawm xwb na. Puag nram qab kev tsheb, puag nram kev tsheb phab tid tuaj, puag nram ob lub pob zeb tuaj pem no na. Nto plaws lawm. Lub luag ces txij qhov no xwb, saum toj ces kev tsheb. Tam sim no ces peb ua kab no nto ces peb mus pib kab nrad tuaj. Tam sim no twb yog 4 moos thiab, ua ib pliag saum toj no 5 moos ces twb mus tsev thiab no. Hnub no peb tuaj ua ib hnub no tag, qhov ntawd thiab peb toj lub luag nram los thiab qhov tom no nti tom no, ces peb rov qab los pib lub luag no mus. Tshuav tag nrho sab no tod los rau pem qab kev tsheb no. Cia ib pliag saib peb ua puas tag cas na. Twb yuav tsaus ntuj no thiab, 4 moos thiab. No ces peb ua puag nram no tuaj rau ntawm lub nyuag nyuam roob no xwb na. Lub nyuag roob no qos kuj zoo zoo tas zog li ntawm qhov pom no thiab os. Yog muab nthua tas nyaj ib hlis tej nyaj zoo zog ntxiv thiab los ces peb nthua kab no los rau puag pem no na. Ces tus no yog niam tij, ho tus tod yog dab laug tus tub, tus pem no kuv tus tub thib peb na. Tus pem hnav tsho liab no yog tus muam tus tub na. Kuv ob tug tub ces nyuam qhuav tuaj Xav Vam tuaj txog nag hmo xwb ces muab coj tuaj ua teb hnub no mas. Hnub no ces yog hnub pib ua teb thawj hnub tshaj plaws na. Ces yeej ua tau kawg kiag thiab, hnub no ces hais hais ces kuj ua tau tsis zoo li yav tas. Nyob pem tsev ces nyob xwb xwb ces tuaj ua ces twb yog ua tau na. Ces peb ua ib kab nto rau tom lub pob zeb tod ces los rau qhov no ces tej zaum yuav tsaus ntuj ces peb yuav pais tsev na. Peb yuav pais tsev ces ntshe nram hnub mam ho tuaj ua dua na, ua tsis tag li lauj. Ces tseem tshuav kab tom no, tshuav kab tom no, no tshuav tag nrho kab kuv tus niam hluas wb cog na, es wb cog ib tav su dua thiab na. Ces ntshe kuv tus ntxhais wb mam tuaj nrog dab laug lawv pw wb mam tuaj ua na. Tshuav ntau thiab ntshe mus li ob peb hmo pem tsev mam tuaj. Ntshaw ntshaw ces ua qhov tas ua qhov, ua qhov tas ua qhov ces no thiaj ua tsis laib teb li os, qos ua maj yab tag os. Muaj muab hmab ces rho txiav txiav hmab ces mam nthua na, qos ces ua maj yab tag li na. Twb yog wb tuaj zuag ib hnub, yog wb txob zuag ib hnub mas ntshe tseem haj yam ntau. Hnub no ces tshav tshav ntuj tuaj puag tim tej tid, puag pem no ces yog puag pem kev phuam nas lawm na. Ces pem no ces pem phuam nas, peb tuaj ua teb puag pem. Ho tim no ces Hmoob tseem ua teb nplej puag saud, ua tsev nqua npho puag saum tej saud na. Ces sab puag tim no ces yog Hmoob Nab Yiab, ces ua teb xwb na. Tsam no ces yuav tsaus ntuj, yuav tsaus ntuj, kab tsaus ntuj quaj zom zaws lawm, 4 moos lawm na. Tseem tshuav tag nrho ntawm hauv paus tsawb no rau puag tom no na, ces yeej tsis tau ua li na. Tom no ces hnub nws txiv zuag zuag rau xwb ces tsis tau ua li os, es ntshe tseem tuaj ua tom no ib nyuag tav su dua thiab na. Ntawm no ces hnub no ces peb ua txij ntua qhov no rau puag pem pob zeb puag pem na, rau tom ntug teb tod rau puag pem xwb na. Kuj ua ib qig me me lawm thiab, yog lam tau li ob leeg ntxiv thiab ces tuaj tag nrho lawm thiab na. Ces ua tsis tag ces mam rov qab tuaj ua dua na. Ces tsaus ntuj na, tsaus ntuj ces cov me nyuam pais zom zaws na, peb yuav pais tsev na. Es neb tsis pais tim tsev, neb tsis mus nrog tus tub tiv kwv ob hnab tid. Es tsam koj txiv lub rooj vag tid ne. Rab koj kuv ua cia. Rab hlo nyob puag nram tiaj los? Nyob puag nram tiaj na lawm. Ces peb pais lawm na.